Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Denisa Ramadhani. Saya dari kelas 22 Pendidikan Biologi akan menjelaskan tentang tata cara sopan santun dalam masyarakat Melayu. Nah, adab kesantunan bahasa dalam masyarakat Melayu yaitu konsep kesantunan berbahasa bagi orang Melayu tidak dapat dipisahkan dengan nilai-nilai Islam. Karena ajaran Islam telah menjadi suatu cara hidup yang merangkumi semua tata cara dalam kehidupan orang Melayu. Nah, termasuklah berbahasa. Nilai-nilai Islam menjadi pengukur dan penentu terhadap kesantunan orang Melayu. Jelasnya, konsep kesantunan orang Melayu ialah perlakuan berbahasa dan bukan berbahasa yang dilakukan atas keikhlasan karena Allah lillahi ta'ala. Kesantunan berbahasa telah berdarah daging dan menjadi lambang jati diri bangsa Melayu sejak zaman berzaman. Pendek kata, orang Melayu sudah sekian lama disinonimkan dengan kesantunan dalam bahasa dan perlakuan. Jadi, demi kelangsungan jati diri bangsa Melayu yang unggul dan gemilang, semestinya setiap lapisan masyarakat terus menyemarakkan penggunaan bahasa yang santun dalam kehidupan sehari. Seperti yang kita semua maklum, nilai-nilai dalam budi bahasa memberikan kekuatan sosial dan moral, serta membentuk budaya tinggi sebuah masyarakat. Bangsa yang maju mengamalkan bahasa budaya yang tinggi, yang dituturkan dengan cara yang halus, menarik, berkesan, bersopan santun, mempunyai nilai estetik, intelektual, dan nilai budaya yang mencerminkan tamadun dan kesusilaan bangsa yang berpribadi tinggi. Dalam konteks sistem panggilan dalam keluarga masyarakat Melayu, aspek kesopan santunan merupakan antara perkara yang mesti ada karena masyarakat Melayu terkenal dalam budi bahasa yang sopan dan lemah lembut. Segala nasihat, teguran atau larangan seringkali tidak dilakukan secara langsung. Sebaliknya, bahasa berlapik digunakan agar orang yang menjadi sasaran tidak tersinggung dan diaibkan di hadapan khalayak. Sebenarnya semua orang sadar dan tahu tentang pentingnya berbahasa dengan santun, terutamanya dalam negara bermasyarakat majemuk seperti Malaysia ini. Namun, akhir-akhir ini faktor globalisasi yang melanda telah mengubah nilai dan pandangan hidup, sehingga amalan berbudi bahasa semakin terkikis dalam masyarakat. Kita tidak boleh membenarkan bangsa kita hilang kesopanannya, termasuk dalam penggunaan bahasa. Setiap lapisan masyarakat perlu memastikan aspek penting dalam ketamadunan bangsa dan hubungan sesama manusia. Tidak terkikis semata-mata karena kita mau terlihat modern, maju, dan canggih. Jadi, amat wajar seluruh masyarakat Melayu tanpa mengira bangsa menguasai segala santun dan peraturan dalam bahasa Melayu seperti gelaran kekeluargaan, gelaran pergaulan, kata-kata alu-aluan, dan kata silaan supaya budaya beradab dalam masyarakat dapat dikekalkan. Budi bahasa dan ketatasusiliaan semasa kita berwacana atau berbahasa akan menjadi titik penentu lambang dan citra diri serta sahsiah kita yang sebenarnya. Oleh itu, kepentingan kesantunan dan ketatasusiliaan semasa berkomunikasi bukanlah sesuatu yang harus dipandang remeh. Amalan dan penerapan budi bahasa sama ada dalam komunikasi, ucapan, peraturan, pertuturan atau panggilan, atau dalam perlakuan dan pergaulan dapat dipraktikkan dalam beberapa institusi. Di antaranya, yang pertama antara ibu, bapak, dan anak-anak. Pada dasarnya, ibu bapak atau keluarga merupakan orang pertama yang perlu menerapkan nilai budi bahasa sama secara formal atau tidak formal kepada anak-anak. Ibu bapak wajar mendidik, membimbing, dan menegur anak-anak supaya bertutur dengan baik, betul, bersopan, terpuji, dan saling menghormati. Hal ini demikian karena telah terbukti anak-anak yang dibesarkan dalam keluarga yang mengutamakan kesantunan dalam berbahasa biasanya akan menjadi individu yang bersopan serta berbudi bahasa. Begitulah pentingnya gelanggang yang kecil di dalam rumah dalam membentuk kepribadian yang unggul. Bagi memupuk rasa menghormati kepada ibu bapak, kata panggilan mak, mama, ayah, dan abah digunakan. Namun begitu sejak lahir, akhir ini kata panggilan umi dan abi telah diambil.
daripada bahasa Inggris, dan kata panggilan tersebut telah diasimilasikan ke dalam masyarakat Melayu. Begitu juga rasa hormat kepada datu atau nenek. Kata panggilan atu, nenek, tok ayah, dan tok wan digunakan. Tutur kata anak-anak kepada ibu bapak hendaklah sopan, lembut, dan penuh hormat dalam apa jua keadaan. Anak-anak tidak boleh sekali-kali berlaku atau berengkau dengan ibu bapak atau memanggil dengan nama mereka. Tanggung jawab memastikan anak-anak menggunakan bahasa yang santun terpikul di atas bahu ibu bapak, karena ibu bapak merupakan orang yang paling rapat dengan anak. Yang kedua, antara adik-beradik. Hubungan adik-beradik disusun oleh urutan kelahiran, yaitu dari anak yang sulung kepada yang tengah dan yang bungsu. Yang muda mesti menghormati yang tua. Adik mesti menghormati kakak dan abang dengan memanggil secara baik seperti yang biasa dalam masyarakat. Contoh gelaran seperti abang long, kak long, abang ngah, kak ngah, abang ci, kak ci, dan adik. Untuk orang yang lebih muda, setiap pertuturan pergaulan dan kelakuan antara adik-beradik perlulah sopan dan saling menghormati. Selain itu, apabila berinteraksi dengan orang yang lebih tua, mestilah menggunakan nada suara yang lembut dan kelakuan yang sopan. Tidak digalakkan orang yang lebih muda berjenaka sesuka hati, memerli atau menyampuk percakapan orang tua walau dalam keadaan biasa. Namun begitu, masyarakat yang lebih muda tetap diberi peluang untuk memberi pandangan atau meluapkan perasaan tetapi tetap dalam keadaan sopan dan beramah. Yang ketiga, penggunaan kata ganti nama. Kesantunan berbahasa dalam sistem panggilan dalam masyarakat Melayu boleh dimanipulasikan melalui beberapa bentuk dan penggunaan bahasa. Nah, yang pertama itu ada penggunaan kata ganti nama, merupakan salah satu aspek penting dalam kesantunan berbahasa Melayu. Kata ganti nama merupakan antara bentuk bahasa yang digunakan oleh seseorang untuk memanggil orang yang mendengar atau diajak bercakap. Menurut Theo Kok Seong, masyarakat Melayu mengganti nama aku menjadi awak, kamu, dan engkau sebagai bentuk kasar jika digunakan dalam bercakap atau interaksi dengan pihak yang lebih tua, berstatus dan berkuasa oleh pihak yang bercakap lebih muda, kurang berstatus, dan kurang berkuasa. Walau bagaimanapun, keempat kata ganti nama berkenan boleh digunakan secara sopan semasa bercakap atau berinteraksi. Antaranya ahli keluarga merupakan yang sudah akrab atau situasi umur mereka setara. Yang keempat, perlakuan berbahasa bukan verbal. Dalam interaksi keluarga dalam masyarakat Melayu, interaksi tidak selalu bergantung pada pemilihan kata dan struktur ayat. Penekanan utama dalam konteks kesantunan bahasa dalam penggunaan bahasa yang sesuai dalam bahasa Melayu ialah cara perkataan atau frasa diucapkan seringkali disertai oleh gerak badan yang melibatkan air muka, isyarat tangan, serta gaya dan kedudukan badan pihak yang bercakap. Anak-anak Melayu senantiasa diajar menggunakan tangan kanan untuk memegang makanan, dan apabila memberi dan menerima sesuatu, penggunaan tangan kiri sebaiknya dihindarkan. Memberi dan menerima sesuatu daripada seseorang menggunakan tangan kiri adalah perbuatan yang tidak sopan dan tidak selalu diajarkan dalam Islam. Jika seseorang terpaksa menuding kepada sesuatu semasa bercakap atau berinteraksi, terutamanya dengan pihak yang lebih tua atau yang dihormati, dengan tujuan untuk menunjukkan seseorang atau arah, jari telunjuk tidak boleh digunakan. Lebih sopan jika ibu jari kanan digunakan. Dalam masyarakat Melayu, menuding dengan jari telunjuk dalam situasi tertentu boleh dianggap sebagai perbuatan meninggikan diri, yakni dalam pengertian mengarah atau memerintah pihak yang mendengar. Apabila seseorang itu harus dihadapi yang lebih tua, yang lebih tinggi tarafnya, atau pihak yang lebih dihormati seseorang, itu hendaklah meminta izin terlebih dahulu dengan melafazkan ungkapan minta lalu atau tumpang lalu. Ucapan meminta izin ini boleh digantikan dengan perlakuan bukan verbal, antaranya menundukkan kepala, membongkokkan badan sedikit ketika lalu sambil meluruskan tangan kanan ke bawah. Perbuatan ini dianggap sopan dalam masyarakat Melayu. Nah, sekian penjelasan tata cara
sopan santun dalam masyarakat Melayu dari saya. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.